Jadi seulama nyan peue buet? Lôn hari-hari jak u blang. Tapi nyang keu tupa. Padum ureueng péng tu? Nyang keu hana teutu'oh ureueng bi péng sabab bebe jibi, miseue tapatok han teumé buet. Miseue hana tapatok lagèe nyan, miseue lagèe nyan sabe keu na buet. Nyan teuk yue keunoe, yue keudeh, nyan ban, hana pre buet miseue kutem lagèe nyan. Awaknyan tu asai meurumpok ngon lôn, tanyong-tanyong tu, hai pat na buet. Geutanyoe ilong. Ilong ku hana habéh-habéh buet. Nyang keu, ma meunyoe masalah péng ilong hana kulakèe, hana kulakèe, ya. Jadi. Oke, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Oh, betul. Hai mandum na ibi teuma. Ngon lôn nyan hana masalah. Mai tanyoe. Cuma nyan hana masalah, berasa baik neucok lhèe boh, ha? Nyang keu awaknyan hana meu'om dah, bi. Si bang cerita, jen cerita. Keu ilôn hireuen keunoe, keu lakèe borong peujeuet hana peuborong, keu lakèe cok mandum peujeuet. Meunoe lôn kujak han kubi. Jadi nyoe ilôn keuneuk kujak beuraba lé, takot mi peuék-peuék dah deukeudeh-keudeh tu, meumasalah. Ayam titi. Angkeu nyan ilôn jinoe empat ribèe beuraba lé. Hukum dah leh tu. Na ureueng peugah, kah nyoe mi hana peugah-peugah haba lé kah enteuk. Begitu kata tu. Ya, kucing kan. Daripada tanyong masalah-masalah. Ya. Apa lagi ya? Ya. Bang kumè lôn dari rumoh kumè u keudè. Kuduek bak tangen dalam pang dua boh. Nyang kujô keudè-keudè tu, keudè kuploh, kuduek bak seutang. Kuduek bak seutang tangen bak usoe bulak lagèe kujô, teuk kutanyong. Hai soe lom nyoe, u muda. Ugai lôn. Asoe göt. Ka leupah kupot. Ka trok guna padub saboh. Jadi nyang bloe u nyan ureueng pane? Anu nè? Ureueng ramai. Ka watèe lakèe bloe mandum beukah neubi. Peue tabi teuma tanyoe rencana uroe nyan taneuk meukat siuroe. Taneuk meukat siuroe troh wai ureueng meubloe tu jak lakèe bloe. Cok mandum, uroe baru poh 8. Nyan tabi mandum nyan, tanyoe ho tajak andeuk. Hari ka jeuet tajak u blang. Kan bak blang ka lheueh kupuléh baroe rencana keu ilôn meukat siuroe, uroe nyan. Masalah u. Le ngon dit, hana meulaleh aku pike, meunan, apa. Tanyoe ka rencana. Ka peugah agenda siuroe dah meukat, eh? Lagèe nyan. Walaupun u lhèe boh. Sekali, ka ready. You can. Nyan kembali lah ya. Nyan tu. Nyan Nyoe deungon na beureukat droeneuh nyoe, Allah na peusira raseuki bak lôn dari saudara-saudara geutanyoe bak rakan Facebook Kesatuan Aneuk Nanggroe Aceh. Nah, na geutitip beureukat bak lôn, meunujok droe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe seudeukah sumbangan dari rakan geutanyoe bak Facebook Kesatuan Aneuk Nanggroe Aceh. Ya, ada, Bu. Ya, ada, Bu. Nah, neuteurimong. Ada, sebentar, ya. Ini lagi nyan, Indung. Ya. Alhamdulillah. Kita meunasih Allah. Meumudah rezeki, panjang umur, kuat. Amin. Beujiôh bala, bala dunia, bala akhirat. Nyoe keuh maksud keudatangan kamoe keunoe. Semoga nyoe beujeuet neumanfaatkan. Manfaatkan. Hana le ala kadar dari nyoe. Beuh. Tu bang. Oke, nah. Tu bang, cabut dulu. Jadi na sipeue-peue nyang ingin nak sampaikan lé droeneuh ataupun droeneuh bang nak sampaikan bukon harapan untuk meusti masa depan gobnyan segala macam. Berarti lôn teurimong video, lôn peuék video droeneuh bak Facebook, kukeuh na keubeuratan bagi droeneuh. Hai lôn peuleumah bak ureueng. Video-video nyang ka lheueh na awai. Berarti nyan beureukat. Peue na beungéh neuh. Meunyoe bak lôn meunoe. Meunyoe bak lôn hana beungéh. Hana masalah. Amban. Hana masalah. Cuma lôn meupikiran bacut. Sabab hana kutu'oh lé masalah-masalah lagèe nyan. Na peue dada lagèe nyan, nyang keu nyan susah meunyoe. Masalah meupeue, nyan hana masalah bak lôn. Yui. Ya, meunyoe ma ada kira ada apa. Ban kece dia tu bawa buka baru jeuet. Insya Allah kamoe gèt lembaga kamoe pih deungon na peuék lagèe nyoe meuteupeu. Mana ureueng gasien memang nyang layak untuk Kamoe sebagai lembaga Aceh Futur, sabe na meugalang dana keu ureueng hana mampu. Oh, meunan. Jadi nyang keu bubu lah aneuk pajoh. Keu lewat nyan, keu dia mereka. Man nyoe, ita nyoe, peugah kau luar nang droe kakak. Oi, na buku, ho. Foto droeneuh, video droeneuh. Ureueng nyang teupeu, peugah ka jeuet. Teupeu basa ureueng hana teupeu, nyang saya cak. Apa, ita nyoe le basa lam nyoe. Ha, nyan dulu. Basa ai tu India. Basa laén, mana teupeu nyan. Bu hana pajoh. Hana pajoh bu. Ke, ni aku bu hana pajoh. Oh, lé nyan, oh, bèk uang gawa. Oh, lumayan tu tanyoe bèk pue-pue keunoe keudeh. Kudam ah, oh, dam awak nyan. Bèk pue-pue ureueng droe nyan tu ilong ka kalau. Trok lé ureueng laén. Ah, nyoe lakèe idin tu, Pak. Memang. Nyoe ka lakèe idin nyoe. Pak nu kira-kira, ha, masalah. Hana meudaleh. Nyan menjaga. Hanya setiap ka geupeubuet nyoe berarti geutanggung jaweueb. Nyoe yaitu hasil kutipan daripada salah sidroe tu ureueng geutanyoe nyang geujok seudeukah keu droeneuh nyang pukeuh 50, nyoe blah deh pukeuh 5 ringgit, 10 ringgit geugalang dana untuk keu droeneuh. Nyoe keuh di balik jih na hikmah meunoe leubeh daripada keu droeneuh. Oh, alhamdulillah. Nah, semoga sukses. Nah kan, di ureueng nyoe harapan droeneuh beujroh. Kanan droeneuh. Ah, hai nan. Kayaknya dari Ubud. Dari apa? Nan laén, mam, kiban dah peugah nan jinoe. Nan jinoe. Nan Ubud pada? Hai, baru deh, lôn Budiono. Budiono. Ha. Nyan Budi Santo. Jinoe? Jinoe Budiman. Ah. Cok Budiman dia laén main. Dia nama. Okey, okey, kan. Makan apa, Bu?